Mono Marembe nabyo byaganiriwe gutoka ase county ya Nyamira iliyokoa abanyamira amagendero. Ayaniga kwanirwe no mugabana bwe county ya Nyamira omoske Amos Mumi Nyeribo abo ase itkolyara karawan komoenia ase umuyaga bibiro byo komoenia pastor oyo mobo mutkamange ochitenkuma pastor Yoshua Oindi bwe kanisa ya Adventista. Nasa matanga yiga yo kumwenya umurandi habwe Adventista asamatuka matambe Joshua Oindi ayo akorekana sinseme chiga chama wa wime bunga yiga ya North Mugrango ayo ikiranwa na bana siasa aho kurwase county yiga ya Nyamira ekero na arengi klasi sato Oindi ingatebi kuno mwalimu inganyo Oindi tawo kubatiza to wo chigoro assignment ya magwato mutinyo gatato na wa pastor Ndubi wakale nchani bakamubeka chairman na pastor wasabere Omorembo Nyamira kuringana na bana siasa abagabekera na sai nanene abamsi abacholire nigo bagendere ko bakubulyo obomukwe nikyumiye county ya Nyamira asibatebire nga nigo Oindi abige tobo mu mutwe na bwigo nigo bono aba MCA atakiriko tukutachita bauti cha bensemo na kwenekia Omorembe yendukire nekia magendere meye county ya Nyamira agatusabire timu entanga ya 12 tuametire baka tore 23 bono igamba liboka batigale tenane pasta balinane woka basabere bayira desitore ede togendere yenjiri ya Nyasaye intubuna tora not ndo watu mwana itokuruku Amos Kimwami Nyariu mwana ndoko sabanaro omwana nduwate uriyo tabwati tigasabe igona ngo sabana tigatomoe esiro bya na pasta ekorandia maruni gente kebe na ande tote neine fam togotena mwana siasa onde bwes okogora marunya mira erindo Omorembe tocha tuamosabeire yasa motolinera toreke ingana henyera kabwe usingirwa muno mo speaker bwe county ya Nyamira muske Enoch Okero oyekira nasa matanga yiga bwego yobeka kirali goro yiganga yae yokubulikira ukyo seneta asuma kachirwe 2022 na kolega si wodi ya mange miaka 5 buno mo MCA ene Nyasaga nchano Nyamira no ekisegichi abukire na inde bono lele toko na gusaba iganga na inje 2027 yo someta ukiamata yo saba kego tebanga saba no egwe ligia na inje 2027 inda saba ikiara mo seneta itobe iromuya omoro kiyege sambo keliyo murayi atabwena tikoba wibikore biba saba ndo bae na inchembe seneta ngiya 2027 yegere Nyamira itesuke mutu nyinabo mugavana bwe county gabego nigagendera ko bagakulira ngamba tukunyara ko bagakora imirimo bwikira n'ubona babarire tabanyamira ciyira asibigagendere ko bagakubeka Omorembe mutwe asikiri ati babuna nyagusira nigo arenge neganga yo kubabwatani abarayibe county Nyamira nabono batwekiremo nigo kisigi kigendere temeye county Nyamira kiganire weka Omoelio naende korenge buna baso India timokirega Omorembe tokoira na Nyamira tokoira na Nyamira naende na inje mno mugabana naende harule dalili Omorembe ochire Nyamira naeno ndo bwatari ogibe akoreki asieke yasa motori atiga magana ebitina togende ikiagaruba matoire nse no bwenge asetoro chigoro togo iko we believe ntanyore paso ndio yinko report rigetaseni kyo wanjete kyagetembe kuri Augustine Semechiga chama wawa imeye bunga ya North Mugrango imeye county ya Nyamira inche gonguru kwa Polycarp Okara